Dzisiaj, kiedy wypowiecie formuły sakramentalne, to nie chodzi tylko o to, żeby złożyć przysięgę. Przysięgę można złamać. Będziecie przeżywać coś takiego jak ja wobec Kościoła. Marcelina, dla Edgara będziesz miłością Jezusa. Ty wiesz, co to znaczy. Edgar, ty będziesz dla Marceliny miłością Jezusa. I ty też wiesz, co to znaczy. Kiedy mówimy o tym i kiedy szukamy jakiegoś sposobu, jak żyć i jak się kochać, to sakrament małżeństwa przenosi nas w zupełnie inną ligę, w zupełnie inną przestrzeń. Potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzejednana jak grzeł. Żal jej to żar ognia, płomień pański. Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości. Nie zatopią jej rzeki.